Haimena je tingchu ma i, zai kelum. I Awang Riamme ne nemai ncheukeu zi 22 tingkum 2025, ntangmai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Assam, Darrang District ge chuna ting ge African Swine Fever, ASF kebak kanrabe herarit kie kesang ze la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene besuitewme ramme ne chi kebak kanrabe bam ramme ge kebak kanrabe ramme pi lu ze deichat lu ze robai de lei ze kacheu de lei. Tat tibe bam mai ge du veterinary gu departmentme je Executive Magistrate Supervision Thanmoi Bora ne ngau lu ze kebak pui riak seruk riagum ze Kabikara keloa ge kebak kangkutbe bam, bam na ge kebak kanrabe ramme pi lu ze deichat lu ze robai de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Mon District ge publicme ramme ngau lu ze mesui hereume ra hangge, zaine sipaime ramme ngau lu ze ngau mau gai ze kakeleube pat mak ra hanggene Mon District gu Deputy Commissioner Wangyei Konyak ne Mon District lui ge sipaime puâ ze kanzobe zaine sipaime puâ ramme helu ge mei nu hênam ramme ge mei ze kaita lui sui ra hangge nam ze kamto ndi de lei ze kacheu lei. Zai aipau Mon District ge nam ze kamtobe ze public safety benai ngau mau gai ze mâ kakeleube pat mak ra hanggene lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze order langpat kai dibe chai sui ze mi mi ge du ai sipaime puâ ze kanzobe ze helu hênam zaine herong ze mename wangka hero peru ge ze kai melui sui ra lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge Assam Rifles menai Manipur Police sipaime ne hero lu ze Assam benai Manipur gu border heramrai ge operation tewbe gene National Socialist Council of Nagaland, NSCN Niki Sumi sipai kau mina hangkat ze nim de lei ze kacheu de lei. Zaine marasam raume ne sa ze nim nibe peu ze, ziemmename ram ze nim lu ze, kecharangkâng kie zaine general publicme ram ze nchat ze kecharangkâng kedung tew ze acheu ku lei ze kacheu de lei. NH 37 Vitthal Highway, Imphal gene Silchar zaine Assam Jiribam tat kahelakbe gari mpuiki ge zaine nim nibe peu zi ze Gaisinglung Meringmei, petingkum 46, zaine pa ze Mukti Samjang kelo, Manipur Noney District ge bam kau lei ze kacheu de lei. Pechu tat tibe rimai ge Manipur Police menai Assam Rifles sipaime ne hero lu ze operation Assam benai Manipur gu border ge tewbe gene nim lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Indo-Myanmar border ge Assam Rifles sipaime ne advanced drone technology teitatew ze operation tewbe gene ngkime gu hênam kia sipaime mina hangna ze nim lei ze kacheu de lei. Nim lu ze policeme dage pei gai ndi lei ze sa lei. Zaine Assam Guwahati gene Chennai tatbe Indigo flight passengerme je pungbe neilimbe tau nang pat ze lokat gene Bengaluru Kempegowda International Airport ge limkeu gai de lei ze kacheu de lei. Chennai ge limpat chang ze limkeu gai rabe ze kagene air traffic ze kakleube ziegene lim kapat dai ze Bengaluru Kempegowda International Airport ge tau nang gene limkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai limpat blo ge hetau dui cham dibe ziegene Mayday call du issue tewpat ti de lei ze kacheu de lei. Mayday call issue tewbe ze a tau nang tewdau lak kaksangbe daube nchui gu runne Mayday call ze issue tew ku lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge tat tibe ncheukeu hezie 2 mai ge Kohima Municipal Council, KMC gene publicme gu funds kecharangkâng crore 1 hega tat tibe lam gene Kohima Police sipaime ne chige kahegabe ge kakezaume mina hangkat ze â nim de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Dimapur OPD Block Faith Hospital reheuki ge tat tibe ncheukeu hezie 20 mai ge mâ kahegame ne doctors gu chamber gene mâ mâ pe mi hungbe petâu dibe ramme ze hega tat ti de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Faith Hospital ne chipaupeu ze chî lu ze pebâm rang gai beime benai pelui nchat chî lu ze rang gai beime hangge â kecharangkâng reward hetu hi chang ringeu pei gu lei ze kamkeu gai ze la lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland ge Nagaland Police sipaime ne tew ze kamneube merua drugs ze nggi ze tettibe ncheukeu hezie 12 gene chu ze ncheukeu hezie 17 lungge pebâm kechâm châm ge operation tewbe gene kamneube merua drugs pemi crore 14 ze lakh 97 mi riâ gumbe nîmpat chang lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland Police sipaime ne kamneube merua drugs ncheukeu zie 12 gene ncheukeu zie 17 lungge nîmpatbe ze ncheukeu zie 12 mai ge kg 5 ze gram 95 riâ gum ze brown sugar pemi crore 6 mi riâ gum ze nîmpat lei ze kacheu de lei. Hyundai i20 gari gene zai chigene mina hangna Rajasthan kau ze nîm lei ze kacheu de lei. Zai ncheukeu hezie 14 mai ge gram 739 heroin sunflower kamneube merua drugs pemi crore 5 ze lakh 17 mi riâ gumbe Manipur kau dagene nîmpat lei ze kacheu de lei. Zai pakechumbe operation ze ncheukeu zie 17 mai ge gram 549 heroin kamneube merua drugs pemi crore 3 ze lakh 8 mi riâ gumbe nîmpat lei ze kacheu de lei. Maruti Baleno gari gene zai mina hangkat Manipur kau ze nîm lei ze sa lei. Zaine Assam Chirang benai Baksa District ge District Jails kebangki kachibe kena teleu nsap kaibe nzenai kam mai ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne dedicate tew gai de lei ze kacheu lei. Zai Iran kedei hereitewbe bam gene Indiame mina 310me ze ngaumbia pat kai ze, i ne ze New Delhi ge Iran kedei gene nguapat ze pungwang chang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Iran kedei hereitewbe bam gene neka pelane Indiame je ngaumbia pat kai ze Indiaram pungwang chang dibe ze mina 827me je pungwang chang gai de lei ze MEA spokesperson Randhir Jaiswal ne sa lei. Zai Iran kedei hereitewbe bam gene Indiame je ngaumbia pat kai ze nri pat kaibe runne mak ze Nepal menai Sri Lanka gu government ne du Indiame je kiambeibe ziegene Indiame ne Iran kedei hereitewbe bam gene Nepal kau nai Sri Lanka kau ramme je du ngaumbia pat kai ze nri pat ze Iran kedei gene Indiaram ge pungwang chang gu lei ze Indian Embassy ne sa lei. Zaine gari chîng dibe ramme hemi kakie kaksangbe ziegene Delhi ge wangrabe ndikeu hezie 1 gene seu ze diesel gari tingkum 10 peirei di kau, zaine petrol gari tingkum 15 peirei di kau leine gari ge â taudui peita gu de lei ze Commission for Air Quality Management ne sa lei. Zai Russian kedei gu President Vladimir Putin ne sa ze Russian menai Ukrainians ma kat kau lei ze kacheu de lei, zai Ukrainian kedei ze du Russianme gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Home Minister Amit Shah ne sa ze India menai Pakistanme kakge Jammu and Kashmir ge kakleube patbe lam gene desi sia ze India menai Pakistanme kakge hedui nzi tewbe bam Indus Water Treaty Pakistanme hangge peita ra hangge Indiame ne nam ze kamton dibe ze mâ tewtew se du lat kai dai ra ma lei ze kacheu de lei. Aigene namai ndikeu zie 22 tingkum 2025, ntak mai tingchua kedeirei nsa pauliabe ze â luai gai ra de lei, pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei. Haimena je kelum.